Situasi di bunker pukul 11 kurang seperempat. Ya, situasi di bunker pukul 11 kurang seperempat. Pak, sekali lagi. Oh, banyak kali nih. Makasih, Pak. Yuk kita turun yuk. Yo, nggak usah buru-buru, nggak usah buru-buru. Sama Bina Marga. Ayo, boy. Kamera. Kurang tahu ya. Masnya yang Mas Afan. Ini masih aman, Pak. Masih. Udah, tenang aja, Mas. Buru-buru semua nih. Enggak apa-apa, kita nggak usah buru-buru. Itu malah Mas ambil momen foto-foto nggak apa-apa. Nah, gitu malah. Iya. Suara, Pak. Ini apa itu? Itu suara sinyal. Buat Sinyal Merapi. Oh, Itu kalau nanti tambah gede sinyalnya bergoyang terus. Wing gitu. oh, lebih keras. Iya. Berarti masih aman itu. Masih aman. Nah, ini udah sinyal udah berhenti kan? Nah, itu berarti yang di dalam udah nggak keluar lagi. Iya, Pak Bogas. QB.